Voilà, mir hunn hei eng ganz aner Zort Déieren, déi och zu der, zu de Studienobjekter gehéieren an der Paläontologie. Si sinn e bësselche méi grouss wéi déi, déi mer virdrun an der Vitrinn gesinn hunn. Dat sinn déi sougenannte Mieresreptilien. Opgepasst, déi sinn an de selwechte Bicher wéi d'Dinosaurier, mee et si keng Dinosaurier. Et si Reptilien, déi viru laanger Zäit an d'Mier zeréckgaange sinn. Si stame vu Landreptilien of an si hu sech eben un d'Liewen am Waasser, haaptsächlech am Mier, erëm zeréck ugepasst. Dat heescht, si hunn amplaz Äerm a Been hu se Paddelen. An deem heite Fall ass et en grousse Fëschsaurier, deen e bësselchen ausgesinn huet wéi en wéi e grousse Fësch oder wéi en Delfin, allerdéngs mat engem Ënnerscheed, dass d'Schwanzfloss aneschters orientéiert war bei de Fëschsaurier, well et eben e Verwandte vun de Reptilien ass an net e Verwandte vun de vun de Säugedieren, Säugedéiere wéi d'Delfinen.